24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Kamakuri 3G. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y un bon comienzo di siman, un feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia, aki na, na Canal 90. Nos ta bai trece tur e noticianan di mas relevante, cosnan cu ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia, y manera semper incluyendo e positivismo den bo dia. Danki pa sintonisa nos y corda cu bo por WhatsApp nos na 568 9000. Bo por haya nos tambe ariba Facebook, ariba Instagram di 90 Grado y nos sei tambe ariba nos livestream Tanto riba Facebook, YouTube page di Canal 90 FM y awor tambe riba cable Canal 432. Asina mes, ami ta Jenny Rey Dirks y ataki nos titularnan di awe djaluna, 14 di april. Y ambos polis den caso di Aiden Lanoy ta keda persegui como complice di homicidio. Y tambe de fin di siman, aunke polis a trata di yuda dos victima cu a haña problema den lama, lamentabelmente tur dos a fayece. Y tambe DOA lo controla den henter e temporada di campamento. Y tambe nos ta bay haña un poco ariba e puntonan cu tin cu pasa na momento di screening. Esaki hopi mas, nos ta bay tin tambe varios informenan pa loke ta trata internacional, regional y manera semper e parti positivo y tambe educativo. Asina cu keda cu nos, nos tin un tiki di tur cos. Laga nos cuminsa cu nos prome noticia pa awe. Djabièrnè ultimo, famia di Aiden Lanoy a keda yamá pa Ministerio Públiko pa haña mas klaridat riba investigashon relashoná ku su fayesimentu. Ya menos sa, nos tin vários simana ta wardando ariba un update pa ku esaki. I e famia tabata kier sa kiko ta e status aktual di e kaso i kon e investigashon ta desaroyando. Segun vosero di e famia, señor Max NG. nan a risibí un aktualisashon importante, esta ku despues di un análisis forensiko realisá na Hulanda, a resultá ku no tabata diesocho, sino binti bala ku a keda tirá den direkshon di Aiden. E dato nobo aki a konfirmá ku efektivamente a usa mas munishon ku a pensa inisialmente. I di e 20 balanan, segun análisis solamente un bala a dal Aiden i lamentabelmente, manera ya ta konosí, esei tabata un impakto fatal. E famia ta sigui pidi transparensia i hustisia i e ta spera ku Ministerio Públiko lo por sigui brinda mas informashon kla pa pone mas lus riba loke realmente a sosodé. Max Angie, studiante di lei na Universidat di Aruba, ta vosiferá. Promé nos a pensa ku tabata diesocho bala a wòrdu tirá, sinembargo despues di un análisis di Hulanda a bin aparentá ku ta 20 bala i no 18. Pues, eigenlijk mas ku un bala pa kada aña ku Aiden tabata tin na bida. Sinembargo, tòg wèl a keda aparentá ku ta un bala so a alkansá Aiden i esaki tabata sufisiente pa ta fatal. Da, tambe nos por a mira i haña sa ku e polisnan lo wòrdu persiguí i nan lo mester aparesé dilanti un korte penal i nan lo wòrdu persiguí primariamente pa kómplise di homisidio. Pues esaki ta e informashonnan mas krusial ku nos a haña. Nos a haña mas informashon, sinembargo nos no por deklará esakinan ainda mirando ku e posiblemente por daña e integridat di e investigashon ku ta andando. Básikamente, homisidio ta ora den e momento bo tabata tin e intenshon di kita e bida di un hende i bo a kometé e akto aki tambe. Awo, e manera ku bo ta prueba intenshon ta si bo por wak un konsekuensia ta tin un chèns haltu di pasa i tòg bo ta aktua onverschillig relashoná ku e konsekuensianan aki. Por ehèmpel, den e kaso aki ta hopi ovio ku si bo tira 20 bala riba un hende, e chèns ta haltu ku e lo muri. I si sabiendo esei tòg bo hasi el, esei ta prueba intenshon, at least voorwaardelijk opzet, manera nan ta bisa den lei. Anto tambe kómplise di homisidio. Dikon? Pasobra e akto aki tabata den dos. Dos hende a karga e akto aki, dos hende a kometé e akto aki, nan dos ta kómplise di otro, pasobra ámbos tabata ta tin un partisipashon krusial den zòrg ku e resultado ta wòrdu realisá di e akto ilegal aki. Ta nos a hasi Ministerio Públiko diferente pregunta, sinembargo no ta tur nan por a kontestá. Pero, a base di e prueba ku tin disponibel te ku awor na públiko, nos por konstatá lo siguiente, Pa promé, nan a kuminsá tira Aiden kaba miéntras e tabata bezig ta hui di nan. Esei ta un sirkumstansia hopi importante, pasobra si bo kier bisa ku tabata ta tin defensa propio, bo mester tin un peliger eminente biniendo riba bo. Pues, esaki e ora ei ta parse ku no tabata e kaso. Tambe, pa bo por prueba ku tabata tin defensa propio, bo mester mustra ku e uso di forsa i violensia tabata proporshonal relashoná ku e defensa di bo mesun bida den e kaso aki. I, manera nos sa, 20 bala ta hopi, hopi leu di proporshonal. Nos mester tambe wak e subsidiariteitsbeginsel, ku ta básikamente splika ku den tur e opshonnan ku bo tabata tin pa stòp e peliger, ku den e kaso aki ta parse no ni tabata eksistí, bo mester a kis semper e opshon ku ta kousa ménos daño. Awor ban wak e sirkunstansia. Bo ta na Madiki, bo ta den un lugá ku ta. Hoog bevolkt, dus tin hopi hendenan y bo ta tira bala pa loco. Bo no ta djis hinca e bida di Aiden den peliger, pero tambe di hendenan cu por ta ta lanta mainta trempan, anto un bala por a alcansa un hende cu no tabata tin nada di ber tambe. E ora ei ta hopi duidelijk cu e, como ta bisa, e acto aki no tabata subsidiario. Bo, nan por a simplemente, por ehempel, Koe su nummerplaat y vervolge e siguiente dia si en en berdaderamente nan tabata bezig ta vervolge paso e lo tin un luz kima patras. En fin, banda di esey tambe e defensa mester ta necesario. Con necesario tin e defensa tabata ta si nos no por ni papia di un peliger te cu nos sa te awo? Si un hende ta huy di bo, con esey ta forma un peliger pa bo? Pues, ta mustra, ta aparentá ku e uso di violensia no tabata nesesario tampoko. Awo, normal den den lei bo mester a voldú na tur tur e kondishonnan aki pa bo por hustamente beroep riba defensa propio. Sin embargo, si un so kai, e ora ei a kaba, bo no tin defensa propio. Tambe nos tin ku wak e echo ku posiblemente nos por ta papiando di kulpa en kousa. Esaki ta enserá ku. Si abo mes a krea un situashon peligroso ku a okashoná na fin di dia un delito, e ora ei bo no por bin despues dia di mañan anto purba eksonerá bo mes di e responsabilidat di esaki. I tambe parlamentario Hendrik ter Veiden den un konferensia di prensa ta laborá riba informashon ku nan a risibí di Ministerio Públiko di e kaso lamentabel aki di Eden Lanoy. Segun e parlamentario Hendrik ter Vreden, investigacion tecnico lo wordo haci riba tur locual a sosode. Sin embargo, no solamente Aruba ta riba e caso aki, pero e team forensico di Hulanda tambe. Segun parlamentario ta importante pa husticia haña su espacio pa investiga e caso mas profundo. Igual cu a sali for di OM na saca un memo unda cu ta splica cu lo bay haci un investigacion tecnico ariba tur locual ta sucede y nan lo busca apoyo naturalmente di Instituto Forensico Hulandes pa por yuda den esaki. Tur e evidencianan naturalmente e ora ey cu nan a acumula caba ta wordo manda Hulanda pa e ora ey e team forensico atende cu esakinan. Hopi hende ta ta papia cu e tiroteo aki tabata di diesnuebe bala pero a resulta cu ta binti bala a wordo tira. Den e caso akinan e ora ey e dos polisnan cu atende cu e caso aki ta wordo acusa tambe di di doodslag, manslaughter, ki men ta un acusacion hopi hopi serio. Ta pesey mes nos di fraccion di mep a dicidi cu nos no ta bay atende cu e topico aki den e panorama di di media di prensa pasobra nos kier a laga tur espacio habri pa e rechercheursnan, polis haci nan investigacion trankil sin cu ningun hende ta mete cu esaki. Awe bo ta mira cu nos a duna tempo na e trabounan por wordo haci y manera cu e proceso mes tin di cana. Awor aki Ministerio Públiko ta su oportunidat pa duna kiko ta lokual ku nan investigá tur e tempu i ta saka e reporte aki splikando kiko ta bai ta e pasonan ku lo tuma lugá den futuro. E informashon aki ku nos a risibí ku e polisnan ta wòrdu akusá i ku 20 bala a wòrdu tirá i ya ku awor aki nan lo bai den e proseso aki nan Kumsa e proseso hudisial pa por atendé ki kaso akinan ta kontinuá awor aki i mi ta kere ku ya e ora ta informashon ku nos tin ku duna e komunidat ku tabata wardando riba dje pa asina hopi tempu i awor aki nan tur ta informá di dje i nos por ora laga e proseso aki tambe kana su kaminda anto ora pa hues i ora por dikta finalmente riba kiko ta beta e resultado di e kaso aki. Sa den komunidat tabatin hopi intrankilidat, hopi hende ta bisa no, e polisnan ta skonde pa otro, e kaso aki no ta bai, e ta bai den doofpot, nada ta bai pasa kuné. Sin embargo, nos si ta duna espasio na e ministerio i e departamentonan aki pa hasi nan trabou i bo ta mira weri ku e resultado ta bini ku nan a disidí ku nan ta bai persiguí e agentenan polisial akinan. Nos a nos ta kere ku e Akusashon tambe ku tin pa lokual ku nan ta persiguí e dos agente polisialnan aki ta hopi serio. Dus por ta papia di manslaughter, por ta papia di doodslag, e ta bai ta algu hopi serio ku nan ta bai tin ku bai defendé nan mes dje. Dus. E tabata parlamentario Hendrik Tevreden. I siguiendo ku mas suseso, aunke ku polis a trata di yuda dos víktima ku problema den lamá, lamentablemente tur dos a Fayesé. Asina mes djaweps atardi despues di seis or sentral di polis ta wòrdu notifiká ku lo tin turistanan ku problema den lamá na Arashi. Di biaha ta despachá unidat di polis komo tambe ambulans na e sitio di e susedido. Na yegada di e promé unidat di polis, agente polisial ta opservá ku tin un grupo den lamá ta isando man i ta gritando pa yudansa. Sin duda, agente polisial a bai di biaha den akshon i a drenta lamá pa por a brinda yudansa na e víktima ku no ta tin mester di polis. Ta trata di un grupo di turista nashonalidat hulandes a bai lamá i tabata snòrkel i na dado momento un di nan a bira malu i no a reakshoná. Ta trata di un señora hulandes i agente en kuestion ta kuminsá na trese señora kanto i na mitá kaminda ta topa ku un rubberboat di un kompania lokal i nan na nan turno ta yuda pone víktima den e boto hunto ku polis pa tresele aden. Agente a keda duna e víktima promé ousilio te ora nan a yega tera pa promé unidat di ambulans presentá i sigui ku e reanimashon. Un rato despues ta avisá polis ku tin un otro persona den lamá ku tambe tin problema I tampoko no ta reakshoná. E señora aki tambe lo ta huntu ku e famia di e víktima ku a wòrdu hibá. I un biaha mas, esunnan riba e rubberboat ta duna un man i ta yuda na buska i trese e otro señora. A pidi pa mas unidat di ambulans pa presentá i duna reaniminashon pa e di dos víktima. Despues di trabou duro ta bin logra haña e pulso bèk i asina stabilisá e di dos víktima i transport'é ku máksimo urgensia pa hospital. Lamentabelmente no por a hasi nada mas p'e promé víktima. Dòkter forensiko a presentá n'e sitio i ta konstatá morto di e señora di 53 aña, nasí na Hulanda. Kuerpo polisial ta manda palabra di kondolensia na famia di e fayesido i tambe nos di 90 Grado. Sinembargo, e di dos víktima tambe a fayesé djasabra último i ta trata aki di un señora di 49 aña, tambe ku nashonalidat hulandes bibá na Hulanda ku tabata ku vakansi akinan na Aruba. Na e sitio tambe a presentá Departamento di Slachtofferhulp pa brinda guia i yudansa na e famia di fayesido komo tambe na e otro víktima. Kuerpo Polisial ta agradesí i ta orguyoso di e agente polis ku a sa di bai un extra mile pa por a yuda tur dos víktima. Su kurashi i balentia ta trese kuné algo ku Kuerpo Polisial por ta hopi gradesido di dje i esaki ta un di e tareanan ku KPA ta hasi máksimo esfuerso tambe di guia gentenan pa brinda e mihó servisio tantu na e komunidat pero tambe na nos bishitantenan. Siguiendo ku mas notisia, kampamentu a kuminsá i DOW tambe ta forma parti di e tim ku ta kontrolá. Importante ta pa e siudadanonan mantene nan área limpi. I Darryl Lut di DOW ta duna di konosé ku e tim di DOW ta atento den henter temporada unda ku ta kuida e matanan protegí, pero tambe ta tira bista riba tur loke ta trese na kampamentu na e lugarnan di kampa pa keda sigur. Darryl Lut di DOW ta amplia. Tira bista pa mantene e áreanan limpi i liber tambe di e matanan ku ta bin hopi mas abou. Nos responsabilidat ta ta pa krea esei, pa krea un área mas veilig ku ta posibel. Den e kaso aki e tur e regel reglanan aki pa komportamentu di mangel ku tuma ta protegí. Tambe tin un SOP wòrdu trahá dor di DNM, anto esei ta un maneho kon pa bo bai om ku esei. Anto den e kaso aki debe tambe ta mantené e parti nei, bo no mag di kòrta ku ta mas ku tantu prosent di e mata pasobra si no e ta ko e ta muri. Entonces einan nos ta bezig kuné tambe, esei ta nos ròl pa mantené e enkele pa hou e infrastruktura i unda e fiesta. Parti di aki ku kontrol mi ta kere BCI huntu ku DNM nan tin òf e parke den nan área nan tin e responsabilidat aki pa por kontrolá i manehá esaki. Toevallig ayera tambe nos a sinta ku KPA huntu ku BCI Selimar pa nos a sinta ku KPA di e distrikto di Oranjestad pa nos por wak e partinan aki. Den e kaso aki mi tin di bisa KPA Oranjestad tin ful e distriktonan, ful e kavelnan, perselanan bartí. I nana tambe nos ta purba di wak kon unda ku debe por yuda e asaki. Den e kaso aki debe tin un kriteria, nos kriteria ta diferente kriteria ku e hendenan di kampamentu. E kampamentu kier mas Bo tin mester kita e mas hopi ku ta posibel pa nan por kampa ful e bounan. Den e kaso aki nos ta nos kriterio no ta asina pisa. Nos kriterio ta di mantené pa e bo por kana pero no bai kuartel asina haltu ku bo por pone un tent òf algu bounan dor ku ta sombra kaba. So den e kaso aki nos tin diferente kriterio. Awor aki djadumingu djasabra awor aki ta bai tin e promé aanwijzing pa unda tur e kampadónan di Oranjestad ta bai ta. So den e kaso DW lo bai asistí tambe pa wak oke e área huntu ku KPA. Esei ta e koperashon ku nos tini pa wak oke si mester kòrta, na unda mester kòrta i si nos ta advis'é tambe e no kinan ta sufisiente bon kaba, e ta limpi e no mag di kòrta, mester kòrta. Nos lo avisá tambe e polis, anto polis lo hou toezicht riba e parti aki. Esunnan ku ta haña permiso pa kampamentu tin diferente rekisitonan pa kumpli kuné. Entre otro, nan mester sera un kontrakto un kompania di piki sushi pa asina perkurá pa e área ta konstantemente limpi. Nos mantené nan mes tur hende na e rekisitonan, e voorwaardennan di e ora ku bai kampa bo ta haña full un lista. Den e lista ei tambe Ta poni ku bo mester ta obligatorio pa bo sera un kontrakt òf algu ku un di e kompanianan di de pichi sushi. Asina ku bo kampa atrobe nos tur sa nos sanamente nos ta kampa nos ta divertí pero pa e momento ku bo hasi sushi mantené tambe área full limpi. Pone tur kos den e baki di e un di e kompanianan di desperdisio laga nan rekohé esakinan tambe i mantené área full limpi. Den e kaso aki e Tur e bakinan, barinan rondom di e areanan di kampamentu ku DOE a pone pa turistanan. Den e kaso aki nos ta bay sta rekohendo nan un ratu pasobra nan ta bay hasi malechador di baina pa tira tur e sushinan ei pa ke parti. So loke nos ta pidi ta un apelashon na tur e kampadónan, please hasi uso di e kompanianan aki di servisio. Bin ku bo desperdi òf laga nan hasi deshasí di bo desperdisionan tambe pa mantené área limpi. Manera ku bo haña el'e, bo por laga el'e tambe bèk. Debe lo kontrolá awor ki ta bezig ta wak huntu ku KPA pa monitoreá tur esakinan. KPA lo hou toezicht, pasobra nan ta esun ku ta hou toezicht riba e prekario òf e vergunning ku a wòrdu duná tambe pa asina ki tur hende kumpli ku nele. Debe konhuntamente ku despues ku KPA tambe lo evaluá na kon esaki a bai. i kon e área no wòrdu hasi. Na momento ku tin algu ku a bai for di sla for ku no a kumpli ku e rekisitonan aki, e ora ei KPA lo trek òf tambe hunt na ku e eigenaar, esun ku a pidi e vergunning. Tabata señor Darryl Lu di DOA. Bueno, nos campamento cuminsa ayera oficialmente 13 di april, cual tur esnan cu a pidi permiso pa instala nan tentnan. E disfrutá di tradishon di kuminda i union familiar por a kuminsá. Awor, un di un persona, un siudadano ku ta forma parti di e tradishon aki ta señora Mincha Kelly. Mincha tin 59 aña kaba ta kampa rònt di e isla di Aruba. Aktualmente Mincha ta pasa su tempu na Linear Park. E tin ya kaba tres aña konsekutivo ku el a skohe e área aki pa kampa. I su amor pa kampamentu a kuminsá desde ku e ta tin seis aña i kaminda el a kampa pa promé bia huntu ku su famia i desde e tempu ei kampamentu a bira un parti esensial di su bida familiar. Awe Mincha Kelly ta konta nos un tiki tokante su eksperiensia ku 59 aña kampando. Awor akinan nos ta nèt tres aña aki bounan, pero ami mes personalmente tin 59 aña ta kampa. Mi kuminsá kampa ku shete. Te seis aña caba m'a cuminsa campa. Nos a campa na Grotnan, na Fontein, na Gripfield, na Baby Beach, despues patras di Nanki y awo e ultimo tres añanan mi ta na Linear Park. Pero ami ta campa paso esey ta mi bida. M'a lanta den djele y despues m'a hinca mi casa su famianan den dje, mi yiunan, mi nietonan cu tur nan amigonan t'ey. Segun ami, e no bira ménos. Al kontrario, segun mi tin mas hende ta kampa dia pa dia. E mas dushi di kampamentu ta ora bo ta lanta mainta. Bo ta lanta den otro ambiente. Bo ta skucha e bestianan, bo ta skucha e awa di lamá. Un bida dushi. Un bida pa rilèks. Ami ta bin kampa pa mi rilèks di tur e strèsnan ku hende tin tur dia. Pero di djadumingu promé kaba nos ta kuminsá prepará. E lugá hasi limpi ku tur e kone, pero tin koperashon di tur hende. Dewe a pasa pa kòrta matanan un dianan promé, pero ya e matanan ta laga nan sushinan kai. Nos ta hasi limpi, mi ta spera si ku tur e sakonan ku tin bou dewe por pasa mañan piki nan òf promé ku nos kuminsá kampa ku nan por pasa piki nan. E ta asina kinan ku ami tabata kampa añanan largo mi rumannan na San Nicolas. Loke mi ta bisa, si bo por haya un oportunidat di kampa, hasiele. Anto lo bo lo bo bisa mi, lo bo no regret di bisa mi ku kon dushi e ta. Kampamento no ta algu barata, e ta kostoso. Bo tin ku paga pa permiso, bo tin ku paga pa awa, bo kosnan ku bo tin ku bin ku nan pa kome, pa bebe, e no ta barata. Pero anos ta hasié manera tur hende ta koperá duna bo parti òf nos ta bende kumida pa nos rekoudá fondo. Keda leu di alcohol y droga, vooral e mucha yongnan di awendia, pasobra esey si mi ta weita ta triste ora bo wak muchanan yong, diescinco, diescuatro aña, bebi, kisas droga, esey si no ta bon, esey si no ta un un bida, ami tin te hasta nervio tin ora p'e kone, mi no ta gusta nan. Campamento ta dushi, ambiente ta dushi, e bisiñanan cu nos tin ta super bon. Ora ki nan, e tres añanan cu mi tin ki, mesun bisiñanan, hopi cooperativo, nos ta share cu otro, nan tin nan snacks, nos tin di nos, nos ta pasa over, masha dushi, mainta bo ta saluda otro hende, bis'é moro cu amor. Seta ta Mincha Kelly ku tin 59 aña kaba ta eksperensiando loke ta kampa na e beachnan di Aruba. I den otro tema, algun siudadano i simpatisantenan di Mike de Meza ta ekspresá nan deskontento ku e hecho ku ainda e no a bira minister. Segun informashon, e desishon pa no nombra señor de Meza te awor ta depende di lider politikonan señor Mike Eman i Gerlin Cruz den marko di e proseso di screening. Durante un bishita na San Nicolas a topa ku un siudadano ku a desea papia abiertamente riba e situashon. E persona aki ta Jean Hilaire Georges, konosí komo mihor konosí komo Black the Best. Anto e ta ekspresá su sentimentonan di frustrashon i desilushon ku nos. Nan mester respektá un pueblo ki kore solo bay pala pa bay vota un hende. May de meza no ta un nominasyon el a anye pa bila minister. Ta pueblo a bay vota den solo pa nan respektá voz di pueblo. Pueblo di San Nicolas mester lanta pala pa nan respekte nan kara, pasobra vos di di pueblo ta vos di Dios. Ke señe Mike de Meza mestel bila ministel pa pueblo nan Aruba. Sa ki nos ta walda awe. Bon faya koune pasobra si nan a faya koune nan mestel faya koune olal ta bay skribi pa bay eleksyon. Awola ki eta eta kla kaba pueblo a vote kaba pueblo lage kla kaba. On hende no por bis'é nèt nada, nada, nada. Awor aki si nan ta hasi un kos asina, nan no tin respèt pa pueblo. Eksperensia e eksperensia tin, eksperensia tei. Tur hende sa avp ta un un partido madre ki sa kon pa gouvèna, ki sa kon pa akudi tur pueblo nan Aruba hunto together pa nos bira happy community bèk. Nos sa, nan sa kaba. Avp ta un di nan ki por pone Aruba straight. Kana stret ku amòl ku tul kos e pueblo mestel men may de meza nan no mara si sey kune. Ta ki sa ki mi por bise pa nan respekta vos di pueblo pasobra no ta un nominashon may de meza a anye pa bila minister ta pueblo ki a pone minister nos sa kaba nos ta bay den un den un koalishon un koalishon fuerte koalishon ki mas fuerte nan Aruba ki ta bin awolaki pa pueblo pa Aruba bira Nèchi bila respect bila bon bèk men kos nan ta hasi ku may de meza pueblo no gusta. E tabata Jean Hilaire Georges, konosí komo Black the Best. I hende tevreden tambe a laborá riba loke ta trata e lei di screening aki. I segun parlamentario gobernador a manda un karta pa informá parlamento kiko tur ta pasa na momento ku tin screening. E ta elaborá. Un karta ku ta bini di parti di gobernador, den e kaso aki e ta mustra kiko tur ta pasa ora ta tuma un screening. Den e kaso aki tin sinku punto den e screening. E promé ta justitieel onderzoek, dus esei ta un ya un onderzoek ariba bo parti di hustisia, si bo tin but, si bo si bo si bo a kibra lei den kalke otro manera. Un staatsveiliging onderzoek ta e punto number dos, ku tambe bo tin ku wòrdu gescreen riba dje. Fiscaal onderzoek ta e punto di tres. E punto number kuater ta e onderzoek naar ongebruikelijke transacties. Esaki naturalmente manera nos konosí kasonan Rincon, mil dòler, hendenan ku ta haya plaka riba nan kuenta di banko ku nan no por splika dikon nan ta haya e suma di plaka ei. I por ultimo E ta un medisch onderzoek ku tambe bo ta pasa dor di dje, pa asina nan por wak bo stabilidat físiko, mental i emoshonal. Lòs di esei bo tin tres kartanan ku òf tres verklaring ku komo esun ku ta wòrdu geskrin bo tin ku entregá tambe. Anto e ora ei e kartanan ei ta bai bèk. Gobernador e ora ei huntu ku. E formadornan pa pasa dor di nan, anto e ora ei dje nan bo ta haña sa si bo lo a logra pasa e screening si òf no. Señor De Meza, ku su nòmber tambe a wòrdu duná huntu ku esun di Gerlien Croes, Mike Eman, Dowers i Wendrick Cecilia i señora Mervin Wyatt-Ras, su nòmber ta esun ku no a pasa e screening. E no ta pa nos ful kla ainda pa kua di e puntonan e no a pasa e screening. Ta wòrdu bisá si pafó. Riba kaya ku ta pa e parti di fiskal onderzoek, nos e ora ei ta tuma lokual ku ta papiando di dje ora ei komo e punto. Importante den tur esaki ta ora ku a papia di esunnan ku no a pasa screen òf esun ku no a pasa screen ku e señora di mesa, ba ripará ku zowel prensanan komprometí i zowel hendenan ku ta na banda di de mesa a kuminsá menshoná direktornan di departamento, Nan a bai riba demp spesífiko, anto ora nan a kuminsá bisa ku tin wega, etsetera, etsetera. Frakshon sigur uso di nan derecho di pregunta pa asina puntra na señor Geoffrey Wever, ku ta e minister di Finansas, ku ta e hefe, bo por bisa e kabes riba departamento di demp di belasting, pa sa, ok, tin tantu preshon ku ta wòrdu poni ariba e direktora di demp, Tantu kos ku ta wòrdu menshoná i e pregunta ta si esakinan ta bèrdat òf si e ta bai keda aseptá esaki komo minister pa ya e direktora ku no ta un polítiko no por bai sali defendé su mes di tal forma si e minister akinan Geoffrey Wever ta bai sali defendé. Dus e preguntanan ei a wòrdu hasí na señor Wever. Te awor ki nos no a haya kontesta riba nan. Señor Geoffrey Wever ta un minister ku ta tarda pa kontestá. Tabata parlamentario Hendrik Tevreden. Ora exacto ta 12 ora y 34. Recordando bo cu haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y si bo sa con importante ta pa tin bo seguronan na orde, busca mas informacion cerca New India Assurance, kende ta cla pa asisti bo tanto bo seguro di cas of seguro di auto. I rekordando bo ku Cuts and Curves ta habrí te ku dies or di anochi ku paketenan pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo. I si nos ke papia mirando e orario, si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku un bon balans di proteina, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i buska bo sub aworaki mes. I tambe si bo ta buskando un lugar pa kome, bo por pasa buska na bo kuminda saludabel ayina na Garden Fresh òf Bo por upgrade bo siman ku Gigi to Go su Garden Fresh Meal Plan i risibí bo kuminda te na bo por di kas òf ofisina. Tambe bo por pasa disfrutá bo piská lokal fresko fresko na Anchor Fish ku ta keda nèt dilanti di terminal di krusero. Lokal ta risibí 25 prosènt di deskuento riba ful bo kuenta. I si bo bisa e waiter ku bo a skucha nos programa, bo lo haña un pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Habrí for di diesunor i mainta te ku ochor di anochi. I pa un bon kòfi fresko, bo mester di un kòfi fresko geroost. Esaki bo ta haña na Coffee Break, ku nan mes ta roost e kòfi pa bo i prepar'é. Dus pasa buska di bo awe mes na final di Kaya Grandi. I Aruba su Department Store, unda bo ta haña tur kos bou di un dak, for di elektronika te ku kòrtina, ta Lucky Store. Rekomendá bo pa pasa yanan na Lucky Store i mira kiko tur nan tin pa ofresé. I ora bo subi kaya perkurá bo keda den komunikashon i link up ku Seitar, kreando konekshon. I si bo ta sinti ku e bista a kambia i e bril no ta sirbi mesun bon mas, rekomendá bo pa pasa ayanan na Óptica Moderna, unda bo ta haña bril pa tur hende i servisio vap vap. Hasi bo sita awe mes i probechá i eksperensiá e servisio vap vap ku Óptica Moderna ta ofresé. Oyentenan nos ta bai un break comercial pero keda cu nos. Ora nos bin back nos tin mas noticia. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un Subway. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresko awe. Aruba. pa su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oyentenan nos ta back ku notisianan regional titulá Na Bonaire, Bevolkingsonderzoek Caribisch Nederland lo kuminsá ku screening pa kanser na tripa e luna aki. Asina mes, Rijksdienst Caribisch Nederland a raportá ku na aprel 2025 lo kuminsá ku e di tres investigashon di poblashon relashoná ku kanser na Bonaire, I e promé den kua hende hòmber tambe por partisipá. Ta ofresé screening di kanser na tripa na tantu hende hòmber komo hende muhé entre edatnan di 55 i 75 aña. Tur hende den e grupo aki lo risibí un karta di invitashon den e siguiente dos añanan, despues di kual nan por inskribí pa partisipá. Partisipashon pa nan ta gratis. I na notisianan internashonal, na New Zealand ta rechasá lei ku ta proponé pa redefiní e tratado fundador di e pais. Asina mes, e parlamento di New Zealand ta rechasá e proyekto di lei kontroversial di prinsipionan di tratado riba djaweps dies di aprel. E proyekto di e lei aki tabata pa buska pa redefiní legalmente e prinsipionan di e tratado di Waitangi di diesocho kuarenta, aña diesocho kuarenta, ku a stablesé e derechonan di tantu Maori komo no Maori na New Zealand, kansando un indignashon den ful e pais, ku mas di 40 mil persona tumando parti na e protesta pafó di parlamento aña pasá. Ademas, un video di e miembronan Maori den parlamento ku a kuminsá un haka, Mi ta bai splika boso eigenlijk kiko ta un haka, no? Haka ta un variedat di bailenan seremonial den e kultura di Maori. E ta manera un arte di aktuashon i haka hopi biaha ta wòrdu interpretá pa un grupo. Vários akshon ta wòrdu empleá den e aktuashon di haka, inkluyendo kontorshon di e kara, manera mustra e parti blanko so di e wowo. Nan ta saka lenga. Esaki ta pa hende hòmbernan so. I tambe un variedat di grandi di akshonnan vigoroso di kurpa manera bati e mannan kontra e kurpa, bati e pianan. Anto e kurpa ta sirbi komo un instrumento i e aspekto klave ta e palabranan i e mensahe ku nan ta kontené. E baile di haka aki ta wòrdu realisá na diferente okashonnan importante pa yama bon bini na invitadonan distinguí, pa rekonosé logronan òf na entieronan. Òf tambe nan ta us'é pa intimidá atversarionan, transmití mensahenan sosial i polítiko. Esei ta loke ta e haka eigenlijk kier men. Bo ta hañ'é tambe ariba social media, bo ta busk'é, bo por wak kiko eigenlijk un haka ta. Wèl e haka ta un komo un protesta nan a hasi riba e proyekto aki na novèmber aña pasá. I e video aki a bira viral ariba medionan sosial, pa kual gran parti di e mundu a haña sa di e proyekto aki na New Zealand. Krítikonan tòg tin miedo riba ki efekto esaki lo por tin riba e derechonan di e poblashon indígena i retonan pa e ganashinan di e Maorinan. Tambe tòg tin preokupashon tokante e grado na kua e proyekto di lei ta kumpli ku lei internashonal i si e lo tin un impakto negativo riba e reputashon di New Zealand internashonalmente. Awor, E proposicion a wordo derota den su di dos lesamento den Parlamento cu 112 voto contra 11. Algun dia prome un comision di gobierno a recomenda cu e proyecto no mester sigui, pero ya caba tabata di spera cu e proyecto aki lo fracasa, mirando cu mayoria di e partidonan politico grandi ta comprometi pa vota contra di esaki. Y tambe den otro update riba nos noticianan anterior tocante e guera comercial global, Trump ta exclui telefon celular, computer y chipnan di e tarifanan nobo, incluso riba importacion for di China. Esakinan el a exclui e ora, telefon, computer y chipnan. Esaki despues cu Merca a keda hisa su tarifanan riba productonan importa, na unda e tarifa pa producto for di China a yega te na 145% y China di su banda tambe a anuncia un tarifa ainda mas halto pa mercancia drentando for di Merca, esta 125%. Awor e gobierno di Trump a anuncia cu smartphone y laptop lo ta exclui di e tarifanan, beneficiando consumidornan y companianan grandi di tecnologia manera Apple y Samsung. E exclusion ta inclui tambe Mashinnan di fabrikashon di semikonduktor for di tarifanan di 145% riba importashon chines, aliviando e preshon riba e industria di teknologia. Y laga nos continua cu nos um, mas informacion local. Nos tin señor Raimundo Figaroa cu ta un ex adicto cu actualmente awor ta trahando den Stichting Hunto unda e ta yuda otro adictonan sali for di nan situacion. E ta subi caya regularmente pa yega na esnan cu ta luchando pa sali for di adiccion. Segun señor Figaroa, e problema ta basta grave y hopi hoben ta cay den adiccionnan riba caya y e ta pidi mas apoyo pa yuda nos hubentud y drecha nan. Tur dia, tur dia nos ta bayendo kaya, kaya ta hopi, hopi fasioso hopi, tin hopi adictonan yong nan biniendo, e adictonan di antes, mi ta bisa di antes, pasobra ami tambe tabata un di nan, mi tabata hopi aña di adiccion, anto mi a sali, danki Dios, hopi mi tin diesinco aña clean, mi ta hasi aña di Goce caba bon, pero tur e hendenan antes cu bo ta wak no ta ima. Tin un par di nan ainda y hopi di nan cu ami mes a yega yuda cu nan ta saliendo. Pero caba awe berdad berdad hopi mucha yong y ya, bo sa e droganan e tipo di droganan tambe ta cambia no. Y esey tambe ta un cos cu Cu despues cu e problema ta bira pa e muchayonan ta hopi manera e simannan cu a pasa aki nos ta hayando bastante muchayon cu nos ta yudando awokinanan y y no tin ora no ta facil bo sa no ta facil pero tog nos ta haciendo nos best ta wendo caya tur dia mayoria akinan y tambe nos ta haya yamadanan tambe cu nos ta hende ta yama famia ta yama yama nos nos ta bay bishita casnan. Y tambe no ta e ora bo yega e situacion na cas e nan ke problema e nan e problema ta sinta mayornan ta usando tambe ta usando famia omonan ta usando anto e e ambiente na cas no ta bon ta comprende anto e nan tambe e muchanan nan ta sigui ehempelnan aina no mucha muher mucha homber Awor ki nan mes, wak antes nos ta traha ya no hopi mucha moe. Bo por bisa bo conta nan di bo dede. Normalmente na na Colorado ki ora ta yega cuatro ta awor ki nan nos ta bayendo ta tin como cinco seis caba y tin mas ta bayendo awor ki nan nos nos ta pikiendo den caya nos tawa e muchanan ayer mes nos a bishita un cas di un familia di mucha moe yong su pareha ta bisa yong trinta y pico aña pero Ya e ki ta pasa e deselerashon na kas, famianan, famia, mi ta bisa famianan no ta no ta empuha nan òf buska un ayuda pa nan òf kompañá nan den nan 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 problema, nan ta laga nan nan so. Kosnan no ta bai bo bo obligá un hende, nos ta papia ku nan, konvensé nan manera nos bai kaya, nos ta bai yuda nan, nos ta papia ku nan, hiba algu pa nan, bo sa, bo ta hiba un pan, un awa, un juice. No ta bai una cos no ta bai un dos tres, pero e tin su tempo, cada uno cada dia, mane tur siman actualmente si bo wak bon, cada tur siman nos ta manda uno dos hende ta bai. Ora ki ta trata mas hopi ku ta posibel pa e adiktonan ambulante ku ta riba kaya pa nan haña e ayudo i nan bai San Nicolas. Tambe tin esnan ku a keda kla ku nan agenda i ku por sali, pero nan mester keda haña e guia despues ku nan sali for di e kas di rehabilitashon. Nos ta riba den kano pa dei pariba. Pasobra manera e ta bisa nos tin luga, ami ta pensa ya pa bai Menei aña na ei, kasi kasi nos ta yena e lugá. I e ta bai sigui yena i ya. Ki ta pasa ku nos ta, nos tin hopi tambe ku ta saliendo ku nos ta wak nos zòrg pa nos sigui guia nan. Pasobra nan mester ora nan kla pa sali mester nos a guia nan tambe. Esei ta ta bai pasa manera mas dilanti. Ora nan ta kla, nos tin trabou pa nan. Ora ku nos a remete Nos no mete den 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 casonan asina nan. Nos ta duna conseho na nan, nos ta papia cu nan y tin manera en sociale zaken tambe wak bo no bo no por daña un hende su bida pasobra wak tin si ora cu cuenta di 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 bo avisa sociale zaken nan ta bay investiga si hende nan onderstand ke con nan ta tuma nan nan ta cay tin caminda cu nos por pero tin caminda nos no por haci bo no por bay mas leu cu bo forsa pasobra e hendenan nan ta coy confiansa den bo pa bo yuda nan pero si bo nan wak bo bo ta haci otro cos ta cera porta e ora bo ta perde confiansa den nan bo no por haci esey anos por haci esey. The STEM Embassy ta un organisashon ku ta konsistí di studiantenan i young professionals di Aruba i Kòrsou den loke ta trata siensia, teknologia, ingenieria i matemátika. Nan meta ta lanta kuriosidat i konfiansa den STEM riba tur e islanan ABC. The STEM Embassy ta konosí pa organisá nan Summer Camp Workshop titulá Kita bo stem! E aña aki nan ta organisando nan evento Robotics Hackathon, Kanti Lama Challenge, i e hackathon lo tuma lugar riba 22 pa 25 i 27 di aprel na Aruba Marriott Resort pa partisipante di 14 te ku 18 aña di edat ku ta inskribí na un skol sekundario. Organisashon ku ta konsistí di studiante i young professionals di Aruba i Kòrsou den stem, den siensia, teknologia, ingenieria i matematika. Anto nos mishon man e organisashon ta pa promové i duna konfiansa na muchanan, hóbennan di Aruba den stem. Anto nos ta hasi esaki hasiendo diferente tipo di evento interaktivo unda e aña aki nos a nos ta bezig ku nos Robotics Hackathon ku lo tuma lugá na 22 di aprel te ku 25 i dia 27 di aprel. Aña pasá tabata nos promé Robotics Hackathon. El a bai hopi bon, mas di loke nos a verwagt, dor ku nos ta konosí pa hasi un evento ku ta yama Kita Bo Stem, ku ta mas workshopsnan di diferente di diferente aspekto di stem. Pero nos a disidí oke nos bai focus un tiki mas riba teknologia i ingenieria, unda nos ta tin basta partisipante, unda nan a siña kon pa hunga den i Traha den grupo y nos a tin un ganador cu al final nos a hiba Grecia pa un robotics competition. Oportunidad nan mester tin pa nan por explora e parti ey, anto esaki ta algo hopi bunita cu The STEM Embassy ta haciendo pa un par di aña caba. Bora awor nos a dicidi ok nos a bay enfoca un tiki mas riba technology y engineering haciendo e robotics hackathons aki cu ta den e caso di e aña aki un evento di cinco dia, desde e prome cuatro dianan Nan lo haya diferente workshops den coding, programming, 3D printing, material science, unda nan lo tin e oportunidad di diseña y programa nan mesun robot cu nan lo usa riba dia 25. Aña pasá tabatin mas o ménos 40 mucha ku a partisipá na e evento i e tema di hackathon ta Kanti Lama Challenge, ku manera nos a skucha kaba ta un evento interaktivo inspirá riba nos isla. Unda ku e partisipantenan lo por deskubrí e mundu di teknologia, programming i ingenieria. Micheline Mendez, vosero di stem Embassy, ta sigui elaborá. Aña pasá nos a tin ongeveer 40 mucha. Pa e aña aki e Robotics Hackathon ta un Kantilamá Challenge, dus nos inspirá riba nos isla pa highlight e importansia di Tene nos la mannan limpi, anto pa ku nos usa teknologia i ingenieria pa hasi esaki. E aki nos tin 50 spotsnan available unda nan por registra riba nos pagina ku ta thestemembassy dot com. Nos ta buskando partisipantenan entre 14 ku 18 aña ku mester ta inskribí na un skol sekundario unda e registration fee lo ta 30 florin pa. persona, pero tambe nos tin e scholarship option pa esnan ku no por afford e, unda nan tin ku skibi un motivation brief anto por mand'é na nos anto e ora nos lo aseptá nan. Dus e ora e mayornan por inskribí nan riba nos página, tin un special section, nan ta inskribí nan, nan por inskribí nan mes komo manera solo participants òf tambe manera un team, dus si tin muchanan ku tin un par di friendsnan ku tambe ta gusta robotics, engineering òf kier experimente, pasobra bo no mester tin experiencia, pasobra nos mes lo duna e toolsnan pa nan por siña, por inskribí riba e página. Unda nos ta bay manda un email cu mas informacion adobe cu e siguiente pasonan pa por paga y ora nan tipo djis ora show up riba dia 22 na Marriott unda nos lo lo duna nan mas workshop mas informacion y dia 27 nan lo competi e ora ainda ta to be determined pero e lo ta na e ballroom na Marriott unda ta un competencia publico dus tur hende ta welcome pa bin wak muchanan participa. Anto wak ken ta bay gana y ken lo representa Aruba na Panama e aña aki na e First Global Challenge. Esei tabata Micheline Mendez, vocero di STEM Embassy. Y nos ta bay sigui cu un informe educativo. Mirando cu esaki ta siman di Pasco. M'a bin saca un item cu e titulo Diferencia entre huevo blanco y huevo bruin. Asina mes. Laga nos haña sa un tiki tocante di esaki. E ta algo cu mi ta sigur cu hopi hende no ta aware di djele. Pasobra ora bo ta cumpra huevo, sigur bo tin un size cu bo ta prefera. Sea ta grandi, extra grandi of size jumbo. Of sigur bo tin un preferencia den color. Y sea bo ta prefera huevo blanco of huevo bruin. Awor hopi hende ta hasi nan eskogensia un biaha i nan ta keda ku esaki pasobra kisas bo mayornan tabata kumpra e tipo ei òf pasobra nan ta kere ku un ta mas saludabel ku e otro. Pero, kiko ta e diferensia real entre webo blanko i webo bruin? E kolor dje kaska ta importante? Wèl, awe mi ta bai splika kiko ta determiná e kolor di un webo i kita e mito ku tin rònt di webo blanko i bruin. Kisas informashon aki lo inspirá bo pa purba un otro tipo di webo flor den e último fase di su formashon. Esaki ta un pigment yamá protoporfirina. A Un dato interesante ta ku un galiña ku orea blanko, asina mes, nan tin orea chikito, normalmente ta pone webo blanko, i un galiña ku orea kòrá òf bruin ta pone webo bruin. Ata aki algun nòmber di rasanan di galiña. Laga nos kuminsá ku galiñanan ku ta pone webo blanku. Primeramente bo tin rasanan ku ta pone webo blanku, esta e Leghorn, Ancona i Polish. E Leghorn ta un di esnan mas popular den produkshon komersial di webo. Ancona ta un rasa di antigwedat ku ta konosí pa nan apariensia di yen pik-pik blanko i preto, i e Polish ta fásil di rekonosé dor di nan di nan crest di pluma riba nan kabes. Awor bo tin e rasanan ku ta pone webo bruin. Bo tin e Rhode Island Red, e Plymouth Rock i e Orpington. Rhode Island Red ta pone webo bruin grandi i tambe ta konosí pa un di esnan mas hopi kriá pa kome. E Plymouth Rock Ta un di e rasanan fuerte ku ta resistí diferente tipo di wer, i e Orpington ta konosí pa su karakter amigabel i ta popular den esnan ku ta ser kriá na kas. Awor, komparashon nutrishonal entre webo blanko i webo bruin. Apesar dje mitonan komun, webo bruin i blanko ta kasi idéntiko Den nutrishon. Tur dos tipo di webo tin mesun kantidat di kaloria, proteina, vèt, vitamina i antioksidantenan. E koló di e kaska no tin ningun efekto riba e balor nutrishonal di e webo. Loke berdaderamente si ta influensiá e kalidat di e webo ta e dieet, e ambiente i e salud dje galiña. Galiña ku ta kome maishi riko den omega tres ta pone webo ku mas omega tres. Galiñanan ku ta krese ku ta kome yerba, insekto, ta pone webo ku mas vitamina A i E i ku tin un yema mas diki i dushi. Hopi hende ta kere ku webo bruin ta mas saludabel i mas natural ku webo blanko òf ku webo blanko ta ser pasá dor di un proseso di bleach, pero esaki no ta bèrdat. Hopi hende ta kere esaki dor ku hopi biaha webo bruin ta mas karo ku webo blanko. Pero. E rason pakiko webo bruin sa ta mas karo ta pasobra e galiña ku ta pone e webonan bruin sa ta galiñanan mas grandi i ta konsumí mas kuminda. Awor laga nos papia di e smak i e manera di kushiná un webo. Meskos ku e konteksto nutrishonal, e kolor di e kaska no ta afektá tampoko e smak di e webo. Faktornan manera kuminda di e galiña, su ambiente, e freskura, ta loke ta hunga un ròl hopi mas grandi. Galiñanan ku ta krese liber, nan tin mas akseso na kome yerba, insekto i simia, i p'esei nan ta pone webo ku un smak mas kompleho i riko den sabor. Adishonalmente, galiñanan ku ta risibí un dieet speshal por pone webo ku tin un smak poko diferente. E galiña ku ta krese den un espasio chikito bou di hopi strès lo por pone webo di ménos bon kalidat. E manera di prepará bo webo tambe por influensiá su smak. Por ehèmpel, si bo hasié di un manera simpel, manera pouch òf herbé, esaki ta laga bo sinti mihó su smak natural den komparashon ku ora bo ta hasé den zeta. Konklushon, Pa ta sigur ku bo tin webo dushi i di kalidat, sin importá si ta blanko òf bruin, bo tin ku skohe webonan fresko produsí for di galiñanan ku a konsumí dieetnan di kalidat halto i ku a biba den bon kondishonnan ambiental. Loke ta konta mas no ta e kolor di e kaska, sino e manera ku e galiña ta biba i kiko e ta kome. Dus next time ku bo bai kumpra webo, Kisas purba kumpra un otro tipo pa mira si kisas bo por nota algun diferensia den e smak. I laga nos pasa pa konkluí, oyentenan. Awor ku nos a skucha un item edukativo, laga nos pasa pa un item positivo. Manera semper djaluna nos ta konkluí ku Shanti, kende tin su informenan di Gota di Pas. Bon bini na Gota di Pas ku Shanti. Kiko ta alma? Bo ta skucha hopi di body, mind and soul, kurpa, mente i alma. Pero kiko ta alma? Kiko bo ta sinti ora bo skucha e palabra aki? Kiko alma ke men pa bo? No ta sigur for di unda e palabra aki a originá. Den dikshonario ta pará e esensia inmaterial di bida, e parti di bo ku ta inmortal i ku ta sigui eksistí mas ayá di e mundo físiko. Bèrdat, kurpa bo por wak, pero e mente i alma nò. Pero intuitivamente nos sa ku nos ta mas ku e kurpa, nos ta mas di lokual ku nos ta wak. Den tur religion ta menshoná e alma, tambe den kristianismo, budismo i islam. I interkulturalmente hendenan semper a distinguí entre e kurpa i e alma. Kon nos ta hasi e aspekto di alma aki visibel den nos bida? Kon nos por trese mas alma, mas esensia den nos bida? E alma ta balorá e kosnan di bida ku nos no ta wak, e tesoronan invisibel, manera amor i felisidat. Kiko ta hasi bo felis? Kiko ta e tesoronan di bo bida? Bo por identifik'é? Tuma tempu pa sinta ketu. Ta wòrdu bisá ku ora e mente ta ketu, por skucha e alma. Kiko bo alma ta bisa? Awe, identifiká tres kos ku ta hasi bo alma felis, kosnan ku ta duna bo un chispa, i kumpli kuné. Kisas e ta músika, naturalesa, konektá mas profundo ku sernan kerí, hasi un diferensia den e mundu, yuda komunidat, planta, ekspresá bo mes, realisá bo soñonan. I no ta tur mester kosta plaka. I si bo no sa, para keto un rato, slow down i laga distrakshonnan atras. E tep di awe, pone e telefon un banda i laga mas alma drenta. Tin un dicho. Pakiko ta sirbi gana e mundo si bo pèrdè bo alma? I un persona no ta bunita pa e forma di su kurpa, pero pa e architektura di su alma. Awe, hasi algo pa alma, algo pa yena bo paden. Danki pa skucha Gota di Pas ku Shanti. Oyentenan hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Recordando bo cu Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi awe. Cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Wak pa bo yega na Cuts and Curves. Y tambe por ultimo cordando bo cu pa bo seguro di cas of seguro di auto ta bon cubri, corda pasa aya na New India Assurance of bo por yama nan paso nan ta cla pa asisti bo cu cualkier informacion. Esaki ta tur nos noticianan di awe. Kier a recorda bo y gradeci bo pa danki pa sintonisa 90 Grado, bo compas den noticia. Compaña nos un bes mas mañan diesesor di merdia aki mes na Canal 90. Cu desde trai control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Ray Dirks. Pasa un feliz atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man a laira, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.